Bekkunore juju, Changma Times-ottun, te loge agong mui Surjodon Chakma. Te icche ekkan problem je Nagdrasora idu je iye oye, seno bela icche mui je statement-an onusare je statement ekkan de amar Omor Dangu Omor Sidi Chakma, je statement-anot te amar Supreme Sir-or nangan je loye te senotte tar udi je hiju bej gurinei issue-gan henokke dhoronor settun ekkena ami tattun hoyekkani statement lobong. Te mui sir-ottun angmulimot, sir-ottun mui request gurim. Amare specially je tor nangan loye statement-anot helle je ekkan statement de, Dangu Omor Sidi Chakma. Senotte jat guri issue-gan hoito tuiyo sot, iye ele, in spot-ot tui ele. Senotte specially issue-gan hinguri utte ba ekkena guri badi gurinei amare hobe ni, please. First of all, bekkunore juju. Incident-an olode mui bego age Geraluksora problem ekkan dare utte amar, je polling station-anot je presiding officer-e illegally hoyekko te malpractice gocche biline, senotte mui Borapansury police station-ot jeyonge 13 tarigot. That is after election. Okay. 12 tarik election jeye, 13 tarigot mui police station-ot jeyong Borapansury. Te sidu ami se discussion-an Borapansury OS and settun ami call gurinei SDPO loi guritti. Te bile further course of action, jehetu malpractice oye, sen hi gorana. Ete se agedi sector magistrate loi ami themmang gocchi. Now in the meanwhile hi oye, mui ekko call peyong Dhonomon babuttun, Dhonomon Chakma, Gulsiaksora adamottun. Te mere call gocche, bile sir, ei jadi ai Nagdarasorat amar headmaster bo, Gulsiaksora headmaster, Dangu Anil Bikash Chakma, tare Gulsoga yo hon helle nange, tare bile Gulsogare bile hi honde, Omor Sriti babu, Omor Sriti babu bile tare wrongfully confine gocche, tare bile marer, marer aro hi honde bike-ottun tare lameye, lame lumai tare se jere neje drag gocche, se jere nejene tare hi honde goro bidire tullegoi. So I requested him that, mane tumi sot hi honde ekka manuchun ekka tare request gorogoi, hi honde tare iri dido. In the meanwhile, I requested, mane jeddur paro tumi video guribar so. So that mane future course-otte ekkan evidence ijebe thedo hodagan. In the meanwhile, sokke mui se hodani hongotte loudspeaker-ot mo mujunge soyom hi honde Borapansury OC bo elo. Then mui tare incident-an holung. Then incident-an hoi hai ami logot togot mo garigan do ami Borapansury to direct Nagdarasora lume. Now mui jokke lumongoi mo loge Borapansury OC bo elo. Te ta loge arekko tar police official elo. Te sidu je jai, in front of police, ami ama pokkot ami hoye that mane, that whatever the necessary legal course age, sen police-e take up gorok. However, ami jokke lumme ekko large crowd elo sot. Bor crowd thubeye. Hitte Dangu Anil Bikash Chakma olode te ekko headmaster, aro plus ekko booth level officer, Gulsiaksora adamor. Te jehetu tare wrongfully confine guri gurai, hi honde assault gocchon. Ei tare hi honde podottun jade jade tuli non goro bidire, te goro doran tara natton. Nadi nuda tare assault gocchon. Se poredi jokke large number of crowd gather oye biline iri don. So, ami jokke lumme se hodani ami police-unore themang gocche, that police requested that mane bekkun ekka pod do, ami hi honde talloi deal guribong ai. The police-une deal guribak gurinei ai. So, jehetu large number of crowd elo, mui request gocchong jeddur pare public-kunore, hitte public-kunor rag elode. Public-kunor bohut ektal enrage guri elake, jehetu ekko mattorore sengori gurinei election-o poredi sengori at bajana goi, which is very unfortunate. Jen godi jeye ai. Te sene jehetu sengori godi jar ikkunu, to public-kun ektal enrage elak, rag elak. So public-kune jehetu sengori thubeye elak. So luckily, public-kuneyo cooperate gocchon, amiyo cooperate gocche, and accordingly police-une se pore tara due course-an loyon. Te accordingly tare police-une hi honde dakkon, then I think, if I am not wrong, iyende ittun reinforcement-o pada oye. Chawngte Police Station-ottun reinforcement pada oye de. So this was the entire incident. Iyen goda incident. But he claimed that, mane te claim gorotte hi, te bile at no bojai, goro bidire gurinei. So iyen hottoman sojjo ta statement hotte tui dekko. Statement hotte hoide bile, tumi already hi honde, hi to baba loi, mane sidu already tumi spot-ot ela, mane hi cigarette heye ba hinuk gurinei hoye ekkan. Te but iyen te hoide claim gocche de hi, te bile te at no bojai, assaulted no gore te. So, seno bela hi hobatte sebe tui? See, so, as you know, tui je ekko aro advocate o, since you are a advocate, te tui jiddur je investigate gurinei, mane sen huddur sotto ba huddur iye wrong, seno bela ekka hobor patte sebe. See, jokke ami lumme, jokke ami lumme Borapansury OC bo sutto, sokke Dangu Anil Bikash Chakma, tare podo hayure, podo huredi gurine ekkan bajo saja dokke elode, se lede thoyon tare. Acha. That means jokke incident or sokke you are not on the spot. By the time we reach, by the time we reach, sokke hi honde victim o te bare elo. Acha. But jokke mui call peyong, mere call gocche de olode Dhono Mohan Chakma, Gulsiaksora adamottun. Okay. That jadi, please sir, jadi ejo, idu hi honde Amar Sriti babu bile hi honde ekjonore assault gocche, aro tare goro bidire confine gocche goi. Te goro bidire bile, goro bidire tare tulle goi, aro goran bile lock gocche te, bidiredittun. Okay. Te iben, as tuiyo hobor paj ekkan law olode hi honde jiguno jinis ekkore mane duri darai goro bidire borana, it's also a kinds of crime, ekkan kijo crime hombe ai. Ite hono jonore manujore tui anaj gurinei tui goro bidire bore barai tui do hono din ekkan investigate guri no paribe de. Te hoide spot investigation, amar investigation onusare olode te hi ekkan hagojot signature loye. Te sen anaj gurinei signature lodagan tui mane iyen amar law onusare ole hottoman mistake oi, ekko manuj hobor patte. See, ekjonor onumoti sara, tar permission aro consent sara, hono hittedi sign o loi no pare. Judi se guri sign lon de oi, se hagojchan tara future-ot judo bojong hame, illegal hame lage paron. So, sini criminal impersonation-ot jabogoi. Hitte mui bile ekkan jinis gocchong gurine jaredi ekkan future-ot dare thei pare hagojchan, bile mui iyen gocchong gurine ai. And mui ingile WhatsApp group-ot bari viral oye ekko paper dekkong, sot bile Dangu Anil Bikash Chakma bile te bile sign de, saying that I have no objection bile, te bile electoral process-ot involve elo. However, iyot dangor hoda ekkan dare udede that judi sen dokke allegation judi harot jonottun thaide oi, electoral process-o ugure judi question thaide oi, I believe tara idu sector magistrate age, election officers agon, returning officers agon, tarare hona dorkar age. Because tara olake sole authority, election process jokke soler, tarare janar ode. Election process-an aro je hono action nijo adot lonagan olode, it is very unfortunate. Te law and order, police hitte agede? Judi hi honde se jinissaniyo judi hi honde ekjone nijo adot loi pele. Okay. Te aro ekkan hobor patte sem olode, since mane ami investigate guri arayo public-or apni opinion loye, tara honde hi te at baje, honi? Te claim gorotte olode at no bajai. Hintu even jiddur ami hobor pei je iben critical issue oi jalo jedokkai, honi? Te kunu tor opinion-e je te statement-anot te jen hoye, seno belai tui hi hobatte sebe tui? Mane ta statement-anot tui hi wrong dekkoj je to nangano te iye gocche hi honde, to nangano te loye nangano, honi? Seno belai tui hi hobatte sebe, hi feedback dibatte sebe? Jehetu it's unfortunate, sengori allegation without proof lagana belai. Mo pokkottun mui bana iyen hoi parim be, that being a responsible citizen and being a responsible elected MDC of South Dhansiri constituency, jehetu se constituency bidire ei ghotonagan ghodi jar, mo responsibility agede olode law and order-o bidiredi hamano do. So accordingly, mui nijosso volunteer loyonge, OC bore request guri gurai, place of incidents-ot nejanagan, place of incidents-ot nejene. Place of incidents-ot nejene mui se jinissan goda Borapansury OC bo ugure iri dong. Then accordingly iri di dai. eri di da jehetu te victim o at about 3-4 ghonta, 3-4 ghonta incident ano poredi ei kelanto guri elo. Te ekkere faint, hi honde, faint bade elo. So hi honde te bej thele go ta health an critical oi biline aro sidu gari gora yo no elo. So mui OC bore hoyong that mui victim ore neje pangor, idu gariyo nei jogon, mui tare nejang, tare immediate medical attention lagibo. In the meanwhile, SDPO bo loi ami hoda hoyong, mui personally hoda hoyong. Then accordingly mui se place of incident ottun hi honde victim olo ami jeye oi. Okay. Te ikkunu medical report an no hoide tui dekko jebol, medical report an hi hoi? Ekkan hobor pade sebo. Medical report an ejo mui sei no pang dole. I've just heard, mui dangu Anil Bikash Chakma re hobor docchongoi, Chongte hi honde health center ot. Sokke te je ekka critical guri elo, jehetu te bhat paniyo hei no parer. And idu tar ekka suffocation oye, nijej lode hoito par biline, tare Lunglei refer gocchon. Okay. So, te ikkunu Lunglei agegoi. Now, as far tare telephonically tar loi hoda hoi ai, hobor pa oye de tar bile ekko eardrum phatte. Hano ari ekko phatte. So, sot hi honde blood age, se blood an tara ikkun hajedi pebak. And accordingly se poredi te ami hoi paribonge bile medical record tan hi age. Iyen olode mui tar loi, jehetu tale bala mondo hobor pijo gurine ei hoboran mui peyonge tattun. Acha, okay. Te ikkunu ekkan guri lastly ekkan hobor pade seme olode mui, jahate ikkunu ami democratic country age, jahate everyone have the right, oni? Amattun bekkunottun ekkan right agede hi ami jiguno ekko leader choose gottong ba jiguno ekko iye, but ikkunu ikku jukko seti olode amar ikku political scenario bo it's quite different. Ya, edi sele ikkunu ikku din bodola jar, jeben gele pola do mara pocche ikku amar leaders. Te aro sagor ini issue o jar. Thik senokkore, enokkore judi amar iye critical issue judi even simply mane village council election o do enokkore o jar loi. In future o judi enokkore judi o jai di oi, ami mane hi problem face guribong, sen ekkan hobeni, please. I believe that ecche jigune vote-or daran aro jigune vote don, amattun, amar bekkunor equal responsibility agede je electoral process-an age ai, ami clean ragedong, non-violent thedo, violence no odo. Te je incident-an ikkunu godi jeye, iyen bari unfortunate. However, jehetu mo nangan utte, hoyekjono statement-ot hoyonde mo nangan utte biline, I believe it is my moral responsibility, mui incident-an hengori oye, sen bangi didung. Now from our side, ami joda boda gurine clear intention loi cooperation degebar siye, because mui nijosso Borapansurittun, Borapansuri OC bore nejeyonge. Place of incident-ot. Place of incident-ot Borapansuri OC bore neje no jai. Mui tare goje dong that kindly handle the situation. Te mor do ikkunu idu thebar do mone hor. But however, idu hono gari nei. Te ikkunu victim o 3-4 ghonta olo ikkunu kelanto guri age. Ekkere fainted position-ot age te. Duli pocche gurine age te. Te tar ikkunu medical attention lager. So tara relatives-une mere hi honde request gocchon, please tare ekka medical treatment otte so, dogon ole hi honde tar judi life-an judi threat oi diyo. So accordingly, ami emergency gurine police-ore goda incidents-anor ar goda situation-an, circumstance-an ami gojei de. Te siyottun mui tare jane junai mui victim-ore nejeyong. Okay. Accha, thik age, sir, very thank you. Ta statement-an do dol guri pelong. Ta ei dhorone ecche amar interview bo iyot thum guri dibong. Pattor turu.